Биир күн иккиэн комсомол билиэтин ылбыттара, сааскы халлаан лоскуйун сиэптэригэр укпуттара. Биир күн кыһыл этэрээт кэккэтигэр киирбиттэрэ, сукуна буолбатах, силлиэ синиэли көппүттэрэ. Биир дьабардаах күн иккиэн барбыттара разведкаҕа. Сэрии бүтүө, тус соҕуруу адырыйбыт мастаах тыаҕа. Эдэр украинец күөх хараҕа туман курдат мичээрдиир. Сэрии бүтүө, тус соҕуруу, үөрэнэ барыахпыт, диир. Онно баар кийиит курдук кэрэчээн Украинам, баар соломо сарайдаах аҕам маҕан балаҕана. Сэмэй саха саҥарбат, сирэйэ сырдаан ылар, бинтиэпкэ тоҥ тимирин илиитинэн ыга тутар. Кыһыҥҥы түүн ыҥырыгыан, тугу кистээн турарый, тоҕо маннык дьиппиэрий? Тоҕо маннык тыйыһый? Эмискэ тыа быыһыттан сүүс этиҥ дарбыйда, хас чөҥөчөх анныттан сүүс чаҕылҕан дапсыйда. Ураа! Иннин диэки сүүрээт эдэр уолчаан оҕутта. Өллүм, саха сууллан иһэн субуллар уот диэки ытта. Оо, сүрүөн, дьон дьону хаар үөһэ сыһаллар, 19 сыл сулустара уолуйа одуулууллар. Үрүҥ бандьыыт штабыгар доҕордуулар өйдөннүлэр, түөстэригэр бырдаҥалыыр итирик өстөөх силэ. Кытарар хаан чалбахтан иккиэн ороннулар, иккиэн сарын санныларыттан өйөһөннөр турдулар. Кыһыллары кыһыл тыллаах кутаа уокка симиллээ, хаһата дьитирэстээн, күллэ үрүҥ офицер. Тыйыс саха саҥарбата, тымныытык мичээрдээтэ, чииһин эрэ хабарынаат, хааннааҕынан силлээтэ. Украинец хаан буолбут куударалаах төбөтүн хойобул хотой курдук көтөхтө үрдүктүк. Үрүҥ бандьыыт, эн, нуучча да саха да буолбатаххын, киһи бииһин үөхтэрээри арай икки атахтааххын. Бандьыыт кыһыл сирэйэ былыттыы баланыйда. Чэйиҥ, кыһыл сибиэннэри, уоттуу тардыҥ, бырааттар! Эр бэртэрин чаллах тииккэ хатыһынан баайбыттара, сыгынньах эттэригэр кыраһыыны куппуттара. Кураанах мас силлиэ курдук куугунуу умайбыта, уоту оһох турбатыныы хоройон тахсыбыта. Доҕордуулар сүрэхтэрэ кыымы кытта көппүттэрэ, умуллубат сулус буолан, кый үөһэ күөдьүйбүттэрэ.